Good morning, apni khan sob ke welcome kuri ase. Video tu sai na zarur like share kole, apna friends, family khan log te bi share kuri dibi. Etu la video like kuri dibi, aro judi channel te poila bar ahi ase kole, subscribe kuri na rakhibole request kuri ase. Video shuru na kura age te, aji pra notun moina shuru kura ase, etu nimite apni khan sob ke notun moina laga salam janai di ase. Etu la moina tu apni aro apna family karne bishi blessing hua laga aro success hua laga moina hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase. Poila ase, the Armed Forces Special Powers Act, AFSPA laga under te pra moikhan Nagaland te nota districts aro 16 police stations, kuntu charta districts under te ahi ase, moi nam khan koi dibo. Etu khan te tu hoile 6 moina nimite aro disturb area tu hoile renewed kuri dishe, yani disturb area thake tu aro uthai dishe koa ase. The Ministry of Home Affairs pra tu hoile charli 30th of September te notification di na koa ase. Tahan pra etu laga decision lua tu moikhan la state te law and order situation halat sai kena decision luishe ena koa ase. Tu hoile districts tu Dimapur, Niuland, Chumukedima, Mon, Kiphire, Noklak, Phek, Peren aro Zunheboto. Etu khan aro jurisdiction Kusama, North, South, Zubza and Kezocha police stations in Kohima district, Mangkolemba, Mokokchung 1, Lungtho, Tuli, Longchim, Anagisi police stations, etu khan Mokokchung under te, aro Yanglok police station, Longleng district te, Bhandari, Chambang, Ralan, Songro police station, etu khan Wokha district under te, etu khan pura te tu hoile 6 moina nimite disturb area tu renewed kuri dishe koa ase, aro etu tu aji pra 1st of October pra loi kena effect hoi ase ena koa ase, unless withdrawn earlier eneka tahan pra likhi na ase koi. Mane etu laga age te pra etu naphelai dishe koile, aji pra loi kena aha 6 moina tak disturb area etu khan laga police stations aro districts te thakibo koa ase. The Mokokchung town Lanur Telongjem pra tu hoile Mokokchung town laga osor te aro etu laga area te extortion hua laga national workers khan pra manu khan ke jabardasti kurina, dhamkai na, bhoi khilai na, poisa mangi na lua laga etu nishina tu hoile bishi hua laga opor te condemn kuri ase. Aro etu pra tu hoile society te shanti thake la, khushi thake la ke bia kuri di ase ena koa ase. Tahan pra charli Friday te press release te koa ase, recently national workers Naga political group te pra ase koi, hoile bi party la nam tu tahan pra mention kura nai. Etu travelers khan, manu khan ja a kura manu logote pra poisa tu hoile mangi kena lua tu dhamkai kena bhoi khilai kena etu thurishe koa ase. Aro etu nishina tu hoile tahan pra ekdam khushi napai koa ase, aro tolerate nakuribo koa ase, aro Mokokchung police khan logote appreciate kuri ase etu nishina galat kam kura manu khan ke thuri kena law laga hisab te action lua tu ena koa ase. MTLT khan pra tu hoile All Ward Union Mokokchung town khan pra kuntu culprits khan, kun khan galat kura manu khan jail te thaki ase, etu khan tu hoile jail te pra olai piche te 15 days piche te pra etu town charibole nimite koishe, etu laga opor te bi tahan pra tu hoile support kuri ase ena koa ase. Aro alag ekta tu hoile kun khan pra etu nishina manu ke jabardasti kurina, dhamkai na, bhoi khilai na, poisa khan mangi loi ase, etu khan ke tu hoile nachari dibole nimite aro action lobole nimite koa, etu khan laga opor te bi tahan support kuri ase eneka koa ase. Tahan pra tu hoile koa ase youths khan logote, etu town te thakia manu khan logote etu laga opor te bishi seriously lobole nimite, aro etu nishina laga anti social elements hua laga tu tahan pra tolerate nakuribo ena koa ase, aro duibar nabhabibo, action tu lobo ena koa ase. Kuntu ANTAG 2015 laga batch khan ad hoc teachers khan pra protest kuri ase, tahan hunger strike bi shuru kurishe. To chakali meeting lua piche te tahan ekta agreement tu hoile banaishe koa ase, hoile bi tate sob manu pra manjur hua nai ena koa ase. Etu nimite hunger strike tu hoile aji phujur te general meeting thaki ase koi. Etu te final decision nahua tak tu tahan etu hunger strike tu hoile continue kuribole nimite koi ase. Duijon manu kunu 26 of September te Dimapur te pra bacha ke uthai lobole koshish kura lage thurishe. Tai jon ke tu hoile chakali Friday pra loi kena police pra judicial custody te pathaishe koa ase. Dimapur police pra koishe koa ase, etu duijon tu hoile Lahorijan Assam laga ase koi. 26 of September te Naga United North Block Naga Colony te Burma Camp Dimapur te pra etu thuria la tu koa ase. 2 saal laga adha bacha ke uthabole koshish kura laga tate public pra dikhishe aro police logote bi koina etu piche tai jon ke tu hoile thuri kena etu police pra lui jaishe. To tai jon ke tu hoile police logote 5 din rakhise koa ase, interrogation kuribo nimite, huda hudi kuribo nimite. Hoile bi etu 5 din te bi tai jon para etu galat kura laga, nahoile galat kuribole bhabana thakila confess kura nai koa ase. Muk tu khulia nai, nahoile koi dia nai, ena koa ase. Police para tu hoile koa ase, no jon para 10 jon maju te khan para, witnesses khan para, etu suku para dikhe khan, nahoile jana khan para, etu already testified kurise koa ase, etu laga incident opor te. Police para public khan logote request kuri ase, etu nisha misha mishi laga news khan tu hoile na jani kena na koi thakibole nimite koa ase. Kile mane etu para tu hoile moikhan laga society te bishi dangor jhamala olabo ena ase. Yate ekta moikhan note kuribole tu hoile, etu duijon tu hoile Dimapur Burma Camp te para dhura tu bacha ke uthabole koshish kura laga jani kena dhurise koise. Etu duita alag ase. Hoile bi etu Kohima te duijon dhurise koa laga aro charjon dhurise koa laga, etu khan tu hoile suspicious te para etu dhurise ena koa ase. Hoile bi etu duita kuntu police para 5 din takhan logote rakhi kena etia judicial custody te pathai ase. Burma Camp te para duijon dhura laga, etu la tu hoile alag ase. Kohima Deputy Commissioner aro District Election Officer Shahnawaz C para tu hoile koise koa ase, moikhan Nagaland te etu proxy voting kura laga tu hoile bishi ase ena koa ase, aro tai para tu hoile koa ase, public khan para tu hoile moikhan laga jaga te development na kura laga complain na kuribo lage ena ase. Kile mane koise koile moikhan para hi moikhan la leaders khan tu hoile etu bhal ase koina elect kuri ase, etu nimite koa ase. Tai para koa ase, etu carefully aro responsibly moikhan la leaders khan ke moikhan elect kuribo lage, poisa nakhai kena ena koa ase. Tai para koa ase, public khan para right leader nahoile candidate ke choose kuriba tu hoile bishi changes tu ahibo koa ase, specially moikhan Nagaland te bishi change ahibo ena ase. Tai para koa ase, moikhan Nagaland laga election te etia la hisab te tu hoile democracy tu hoile khali muk te hi ase, nahoile action te tu nai ena koa ase. To ena te tai para kotha koa time te tate public khan boha logote hudishe koa ase, kun hi bishi corrupted ase, public na politician hi corrupted ase, etu laga hisab te para tu ena tai para hudishe koa ase. NBCC General Secretary Reverend Doctor Zelhou Keyho para tu hoile koise koa ase, etu churches khan para tu hoile rehabilitation centers khan khulibo nimite, kuntu te etu kun khan drugs nakhai na thakibole napara hoi jaise, drugs addicted hoise, etu khan logote modot kuribole nimite ena ase, aro counsellors khan ke mili kena etu khan logote modot kuribo nimite koa ase, aro church khan para etu nishina rehabilitation centers khan tu khulibole nimite koa ase. Etu tu koa nishina ajikali moikhan Nagaland te specially sunflower koina koa laga kuntu bishi khai ase, koi jawan chukri chukra khan aro bacha khan bi bishi manu addicted hoina ase. Etu te para youth khan ke olai dibole aro etu aro bishi bia nahoi age te para protection kuribole laga etu la opor te kam kuribole la toh koa ase. Check gates khan nathakia la opor te hudia time te tai tu hoile right person nahoi etu la opor te kotha kobole tu, hoile bi tai laga hisab te para bi etu bishi important jaga te tu hoile check gates khan tu hoile illegal activities khan hua laga check kuribole rakhile bhal hobo koa tu tai para bi koise koa ase. Etu tu hoile ekdam nahola khobor hunibole pari ase. Bihar laga ekta hospital te ekjon prisoner tai tu hoile etu manu ke morai dia la convicted ase koi jail te thakishe koa ase. Hoile bi tai tu bemar ase koina hospital te treatment lobole dishe koa ase. To eneka time te police khan para tu hoile koa ase, etu tai laga ward te kuntu tai ke ghumabole dishe, tate thaki nai koa ase. Etu para police khan tu hoile bisari na jaise, bisari na jaise le etu laga hospital te hi alag laga room te call girl kuntu poisa lui kena galat kam kura maiki thake, eneka maiki logote dikhishe koa ase. Etu piche te etu galat kura manu jail te thake manu tu aro etu maiki aro hospital laga staffer aro security guards etu khan bi police khan para tu hoile sob ke dhurishe koa ase. Uttarakhand laga Chief Minister Pushkar Singh Dhami para tu hoile jakali Friday te kuntu ekjon 19 years laga maiki tu tai resort te kam kuri thakila tai laga malik para galat kam kuribole koina nakura nimite koa nishina morai dishe koise. Etu laga baba aro ama ke log paishe koa ase aro assurance dishe koa ase, biswas dilaishe koa ase, kun khan para galat kurishe etu khan ke tu hoile action tu hoile lobole koi dishe koa ase. Uttar Pradesh laga government school ekta te class 2 laga student ekta ke tu hoile tala mari kena classroom te etu chari kena jai kena ase koi. Etu piche te bacha kandia la tu hoile tate osor manu khan para huni kena report kurishe koa ase. Etu piche jana khuli kena bacha luishe koa ase. Etu teachers khan tu hoile poll duty te jabole thakishe na ase. Etu piche te etu school laga headmaster, charta teachers aro tate duita shiksha mitras koina aro ekta official etu khan sob ke suspend kuri dishe koa ase. Etu bacha tu hoile khumai kena thakia laga na dikhi kena pon kurina jaise na ki ase etu tu janibo pare nai. Ajikali kuntu Congress laga president election hobole ase, etu la opor te bishi manu change kuri ase. Rajasthan la Chief Minister Ashok Gehlot bi jabo koise, piche hoi jaise. Alag manu ekta bi ahibo, piche jabo, ena bishi kuri ase. Aro etia tu hoile Mallikarjun Kharge bi jabole ase koi. Etu piche te BJP laga ekjon manu para tu hoile sarcastically etu hanchai di na hoile kuntu side para ena manu ke koi. Etu nishina ekta tai para tu le koa ase, Congress revive kuribole Mallikarjun Kharge tu le young aro energetic ase. Congress khan tu le etu nishina young aro energetic lage ena ase. Etu tu le ekta hancha dina koa ase. Kile mane etu manu tu 80 years nishina ase koi etia tai tu. BJP para tu le allege kura ase, Congress para tu le, Congress laga dangor khan para tu le, tahan laga president tu le, kun khan tahan laga under control te thakibo paribo, tahan laga kotha manibo, ena manu ke hi etu rakhibole koshish kuri ase ena koa ase. Jali Friday te Jammu and Kashmir te duijon Jaish-e-Mohammed terrorist khan tu le etu army recruitment laga rally te target kuribole planning kuri thakishe koa ase. Etu taijon ke tu le morai dishe koa ase. NCB para tu le poila bar black cocaine tu le seize kurishe koa ase, thurishe koa ase. Etu India te poila bar ase koi. Etu drugs hi ase, etu bi ekta kishim. Tu le etu kala laga tu le poila bar ase na ase. Etu tu le regular laga cocaine aro alag chemicals khan mix kura laga ase koi. Tu etu tu le airports khan te scan kura time te bi na dikhe ena koa ase. Aro kuntu kuta sniff kuri thake, kuta para eneka gandai kena olai thake, etu kuta para bi dikhibo na pare ena koa ase. Etu kala ke tu chemicals khan ki ki alag thali kena eneka bag te thali dia nimite. Hoile bi etu poila bar thurishe koa ase. IMD para tu le bishi states te barish giribole la tu le predict kuri ase. Aji para loi kena aha olop din te koa ase. Tate moikhan Nagaland bi mili ase. Aji para loi kena aha 4th of October etu majo te barish tu le giribole nishina tu predict kuri ase. Jharkhand te ekta jaga te ekta teacher para tu le classroom under te para maiki bacha logote biya laga video khan tu le dikhai thaki kena ase koi. Etu piche te at least choijon nishina maiki bacha students khan para tu le takhan laga baba ama khan logote koi dina ase koi. Takhan laga teacher para etu nishina nahua laga biya video tu takhan logote classroom te para dikhai ase koina. Etu piche te bosti khan para tu le etu teacher ke tu le ink tu tai laga chehra khan te thali dishe koa ase, kala kala ink tu, aro etu juta para kuntu mala nishina banai, ena mala khan nishina banai na tai laga gola te thali di kena eneka lui kena beraishe koa ase. Aro police logote complaint file kuri dishe koa ase etu bosti khan para tu. Uttar Pradesh laga couple maiki aro mota tu le lenders kun khan para poisa tu le manu ke dhar di thake, ena manu logote para 1 lakh nishina dhar luishe koa ase, loan luishe koa ase. Etu piche te 1 lakh 50 nishina tu le interest rate mili kena di dishe koa ase. Hoile bi etu la bawajood bi taijon ke tu le, taijon para etu para bishi loan luishe, poisa dirabole ase na, bishi thamai kena dikdar di thakishe koa ase. Etu laga pressure na pari kena taijon nijor ekla muri jai na ase koi. India te etu nishina la hua tu le bishi moikhan khobor hunibo pari ase. Loan lui kena online la app te para blackmail kura para eneka step lua laga. Hoile bi etu nishina kuribole la kotha nai. Apni galat hua nai koile apni legal fight kuribole pari ase, etu mon te rakhibi. Supreme Court para tu le EVM laga machines khan tu le kuntu moikhan vote thale time te use kure. Etu tu le Election Commission para nahoi. Hoile bi companies khan para control kuri ase eneka ekta Madhya Pradesh laga political party para tu le Supreme Court logote petition dhalishe koa ase. Etu la opor te Supreme Court para tu koa ase, etu khan laga party tu le Supreme Court te petition dhali kena publicity pabole, tahan naam kamabole koshish kuri ase ena koina reject kuri dishe koa ase. Sri Lanka halat tu moikhan sob manu jane ase, economic crisis hoina ase. Tu ena te ja moina September te 69.8% inflation recorded hoina ase koi, tahan la history te highest ase koa ase. Normally inflation tu hoile ekta financial year te 5 to 6 te thake, nahole maximum 6, 7, 8 ena jai. Hoile bi 69.8 koa tu hoile kobole laga hi nai. Etu nimite tahan la country te kha laga khan aro etu dawai khan bi pura short hoina bishi dukh pai ase ena koa ase. Aro China para tu hoile Pakistan kuntu ja ek dui moina para bishi bia para flood para dukh pai ase, tahan logote 90 million US dollars nishina modot dibole pledge kurishe koa ase. Madhya Pradesh laga Panna koina thakia ekta jaga te 15 diamonds tu le 1 crore laga dam nishina tu etu mine kurina olaishe koa ase. Mati te para kuntu khundi kena olai, etu nishina khundi kena olaishe koa ase. Tu etu khan dam tu 1 crore laga nishina hobo koa ase. Etu 15 majo te ekjon manu para hi choita paishe koa ase. Aji phujur laga khobor imana thaishe. Moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apla din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.